bagaya mashaka banyikela ngati bagaya swihlangi nakuve kudlaya inandzu anikula bapfumelelwa hi mfumo wa misava bakulexi inyimba ingati ya mina kaxikwembu kudlaya inandzu vateteleli papa vavoningeli wena vatele hi swo biha swa mikhuva ya to miromi mina ni ta famba papa kuya ni ya vateka ni ta vuya na vona loko va lava mali loko va lava yindlu loko va lava movha va ri xikwembu xa hlwela i ku tirha mino asava va ku tivilo mungakoni twi van'wani va ku lavela misinyeni va ri xikwembu xo pfuneteliwa vanhu va misava